Te panei zongin ah, na na hong la Lai Siangtho, Luka Lai Siangtho, Lungdamna Thu Luka gen, a lian 24, a neu 5 le 6-na maw. Luka, Lungdamna Thu, Luka 24, a neu 5 le 6-na hi ding hi. Sim ni le, numeite lau mahmah uh ahih manin, leilam nga-in kuncip uh hi. Tua mi nihte in, bang hangin misite lakah mihing zong na hi uh hiam? Hih lai-ah om lo hi, kithosak zo hi. I sim khit Lai Siangtho tungtawn tan ciangin Topa'n thupha pia hen. Misite lakah mihing bang hangin hong zong na hi uh hiam? Amah hih lai-ah om nawn lo hi, kithosak khin zo hi. Topa minthanna ngah ta hen. Khat le thungetna nei ni. Topa nangmah hehpihna hangin ah, nangmah thawhkik ni hih bangin ah zangin, nangmah kote adingin ah leitungah hong pai-in ah, hong si-in, kivui-in, gupkhiatna a mucin theih nadingin, tuni-in ah nangma i thawhkiknate a lamdangin ah mu-in, za-in, thei-in, lungdam biakpiakna hong pia thei ka hih manin lungdamna kong ngiat hi. Nong thawhkikna kote adingin ah gupkhiatna kicingsak a, hong gupkhia zo takpi na hihna, nong gupkhiatna in ah biakpiakna, Pasian mai-ah a sangtak biakpiakna hi khinin, kote in ah na tate suak thei a, na galte hi nawn, nangmah tawh kilemkik thei takpi ka hihna uh hih thawhkikna in kipsakin, kote ading teci hong kilang thei a ahih manin nakpi takin ah ka lung a dam phadiak hi. Topa nangmah tungah lungdam. Hih thawhkikna om lo hileh kote upna in a mawkna hi a, kote lametna in a mawkna hi a, kote in ah Topa aw, nangma sungah a si lai ka hi ding uh a, ahi zongin nangma thawhkikna ahih manin kote i mawhna khempeuh kimaisak khin ta. Ni khat ni tak ciangin ah Jesu Khazih mah banga a thokik takpi ding ka hihna uh a kipsakna le Topa kote in lametna kicing ahihnate hong telsak phapha in hong phawkkiksak zel na hih manin lungdam kong ko hi. Hih hun sungah Cing Lung na tapa nuntakna hong zang ngiatin, nangmah hong pak ngiatin, nangmah thu gen ngiatin, Kha Siangtho in hun hong la ngiatin, Kha Siangtho hong tualbial ngiatin, ka lungsimte uh, ka kha mitte uh, ka kha bilte uh hong honsak in, na thupha hong tuam inla, nangmah Topa ka kam ka muk panin ah hong pamkhia in, na thu gen in ah, na hoihna kicingsak inla, na minthanna hong kilangsak inla, na tokhom hih lai-ah thahat nong put a, pawlpi lutang na hihnate hong kilangsak pha a, na hoihnate tawh nong tuam ding lunggulh in, Jesu min suangin ah nangma khut mah sung kong kiau hi, Topa Pasian aw. Amen. Leitungah kidemna tuamtuam a mai lo mate. Olympic cih khawng a mai, tua khit tak ciangin ah World Cup cih khawng a mai. Olympic te ah tennis kidem khawng om, golf kidem khawng om, maw taw. Kidem in a tawpna ciangin a gualzo penpen khat bek om ahi. Tua gualzo penpente pen kipahtawi damdam in suai, maw taw, suai tawh kibawl ngawngawh khawng kiopsak in, a ciau ciangin a khuapihte, a gampihte lungdam mahmah in, maw taw, na kidawn damdam hi. Tua mah bangin ah gam khat le gam khat kido leuleu ci ni. Kido ziahziah in ah gal a zo a om tak ciangin ah gal zote pen, a galkapte a gam a tut tak ciangin ah mite muang damdam in, dawn damdam in, pahkual opsak in, nakpi takin pahtawi in ah lungdamna tawh amaute in ah inn lam ciau hi. Tua mah bangin ah gam thu ah kumpi kidemna om leuleu in, party khat le party khat kidem in, ko muk leng tua ci ding, tua bang bawl ding hiam ci-in kidemna om in ah, tua kidemnate ah a tawpna penpen ah khat in hong zo a, tua a zo penpen, oh, tuni-in ah kei president in hong kiteel ta hi, ci-in lungdam damdam in mite in ah tua lungdamna, maw taw, gualzawhna, kipahtawina lianpi om ziahziah in ah leitungah nuam kisa mahmah hi. Ahi zongin ah Jesu Khazih i lawhcinna gualzawhna le hih leitung gualzawhnate i teh ciang bangmah hi peuhmah lo. Jesu Khazih in ah leitungah hong pai-in, leitungah mi khempeuh i kihtak penpen, i lau penpen, i huat penpen, i lipkhap penpen ahi sihna tungah gualzo in ah, Sihna pan hong thokik in hong nuntak kik takteh sihna tungah gualzawhna hong la ahih manin amah in gualzo takin, minthang takin, vanglian takin ah, maw taw, vantung gam mahmah ahi zongin, Pasian ahi zongin ciah kik in, a leitung mahmah ahi zongin ah lawhcinna, gualzawhna lianpi hong zo ahihnate kimu hi. Tua ahih manin Topa Jesu Khazih in ah hih bangin ah sihna zo in hong thawhkikna hangin ah na khempeuh tungah a gualzo penpa hong suak a, tua a gualzo penpa ahihna hangin ah eite in, nang le kei in ah nakpi takin ah lungdamna kimu hi ci-in ah gen nuam hi hang. Gethsemane huan ah a sih ding ma in ah a nungzuite tawh kikaikhawm in thu ngen khawm uh hi. A lunggim lua kisa in haksa sa lua mahmah in, haksa sa lua ahih tak ciangin a khuaulte sisan tang banga tang ziahziah zah dong a, luang liang zah dongin ah hong om hi ci ve maw. Tua zah dong a haksa a sak. Tua panin ah a nungzuite khat ahi Judah in napna tawh lehhek ahih manin a mante hong pai tak ciangin Jesu Khazih manin ah zan thapai nang le kei thuak ding betna thuakin, satna thuakin, cilphihna thuakin, kosiatna thuakin ah kinaksa lua mahmah ahih manin a tungah melhoihna khat zong om nawn lo hi, ci zen ahi. Hih a hoihna a sa khempeuh kisat nim mang ahih ciangin, kek gai ahih ciang a kek lohna a lutung, a pumpi tungah mun khat zong om lo hi, ci. Tua teng a man tak ciangin ah, amah pen zan thapai a kibawlsia in a zingsang tak ciangin ah Golgotha mual ah kithat ding kipaipih in, singlamteh hong puan a puak kawmkawm mi in sui in, ko in, tuan in, cilphih in, suang tawh a dengte deng lailai zen hi maw, puan kibawlsiat theih tawh. A tua tak ciangin ah man lo in ah singlamteh tungah a khutte, a khete pan si deuhdeuh tawh kikhen in, a kikhenna panin ah si luan deuhdeuh, sisan khempeuh a pumpi a om khempeuh a luan khin dong a, maw taw, singlamteh tungah om hi maw, nang le kei hong cih man. Limte en tak ciangin ah a kawngah puanza kikoih ahi ve maw. Ahi zongin Zawmahte in mi a thau ciang tua bang kithat hi zenzen lo. A guak tanga om ahi ve maw. Zum theih tawpa zum ahi ve. Mite in ah guak tanga om kikhai dengdang mu. Nak zum huai lo mahmah. Kosiatna khempeuh thuak, zahpihna khempeuh thuak. Zahmawh khempeuh kilangkhia. Semsem om lo. Tua zah dong a nang le kei a ding thuak in ah leitung ah hong kipiakhia in, mawhneite i thuak ding, mawhneite i kibawl ding bangin kibawl in, mawhneite thuak ding zahpihna, bawlsiatna, kosiatna, maizumna khempeuh hong thuak khit tak ciangin ah amah singlamteh tungah hong si in ah hong om hi. Tua khempeuh khit tak ciangin ah thawhkikna hong piang pan ahi hi. Gualzawhna hong pian manin tua teng khempeuh ama lam ah haksatna, kipiakkhiatna, sihna dongin aman hong thuak na ahi hi ci-in ah gen nuam hi. Tua ahih manin ah hih teng khempeuh i et tak ciangin ah amah hong kivui in, hong kivui khit tak ciangin a han ding le om lo hi zen beuh mai. Han, a han kawm, kua kawm, Arimathea khua Joseph a kici mihaupa khat in ama sih ciang a han a na to khol na hi in, a han nih na na lei khol in, tua a lan a han suang tawh mah tawh a kisin ding mun khat na na nei khol in, tua mihaupa i han kawm in tua han sungah Jesu Khazih hong kisial hi lai zen. Ai na, a sih ding na le, a sih khit na le na, a luang hawm kipaihna, kisenna om lo zah dong a Topa haksatna, zawnna hong thuak hi. Tua khit tak ciangin ah tua hong si in tawldam taka tua mi han ah hong si tak ciangin Nipi ni zingsang ci ni maw, in ah hong thokik hi. Nipi ni ci hangin Lai Siangtho Sawltakte tangthu sung buk na en leu cin, Topa ni in ci sese ve. Hih en Nipi ni i cih pen maw, Lai Siangtho Topa ni, the day of the Lord, the Lord's day. Topa ni-in amah hong thokik hi ci hi. Tua hi manin ah hih en ah Nipi ni i cih pen maw, Topa ni pen Jesu Khazih in ah sihna zo in ah hong thokik a, a thawhkik ni in ah nakpi takin kek khawng kia in, vangik damdam in zin ling a, biakinnpi kidalna maw, siangtho pen mun le siangtho mun kidalna. Kum khat a khat vei bek siampi lianpa in ah va pai a, biakpiakna pia in ah mite mawhmaina a ngahna mun le siangtho mun a kici a kidalna mun a tung panin a nuai dong in ah kek suk hi ci zen ahi. Pasian in palkek ta maw. Mi khempeuh siangtho pen mun ah pai thei ta. Pasian tawh kimu thei ta. Pasian kiangah tua Jesu Khazih a thawhkik ni a kipan thu ngen thei ta i hihna. Mawhmaina ding Pasian kiang thum thei ta i hihna. Topa tungah lungdam ko thei ziahziah i hihna. Topa tungah citciat biakpiakna pia thei ta i hihna. Tua in ah kong lang hi. Tua ahih manin ah hih thawhkikna pen gualzawhna khempeuh sangin ah a gualzawhna lian pen hi a, sihna i hetkol panin ah eite hong suaktasak thawhkikna ahi hi ci-in ah gen nuam hi. Tua ahih manin ah hih thawhkikna tawh kisai in ah khatna ah bang gen nuam hiam cih leh, Jesu Khazih thawhkikna tawh kisai vantung mite in tangko hi ci-in ah gen nuam ing e. In, vantung mite a tangko tak ciangin a masa penpen kuate tung tangko masa citciat hiam cih leh, numeite tung tangko hi zen lo vai. Numeite hamphat dan maw. Mary le a dang Mary-te ci le maw. Kua Mary hiam kithei lo. Mata. Magdalene khua mi, Magdalene khua mi Mary le Mary dangte in ah dai hawh ding ah zingsang tung a hong pai uh tak ciangin ah Jesu luang hong koih cih mawk ding ci-in ah va pai in ah a hansuak tumpi koi liksak ding hiam? Patau hi. Ahi zongin ah a thuk tak ciangin ah tua a suangpi in ah kilian khin ta. Jesu Khazih i luang kisian kikoihna, a lukham lamah vantungmi khat na tu ei. A khepuan lamah vantungmi khat na om ei. Tua vantungmi ten a na hopih tak ciang lau a kisian a lehbawk cip uh hi ci maw. Tua tak ciangin ah vantungmi ten bang hangin ah misite omna munah a nungta Jesu Khazih om zong nei uh hiam? Hih tengah om nawn lo hi, amah thokik khin hi ci-in ah Mary le a dang Mary-te tungah vantungmite na tangko masa hi. Gupkhiatna, Jesu gupkhiatna hangin numeite na thupha tampi tak na sanna uh hi teng kim thupha diak ahi. Tua hi kei leh hih gupna thu, Jesu Khazih thawhkikna thu a kigen lohna munte gamte ah numeite pen neu mahmah mai, sila tawh kibang kibawl zen hi maw. Ai na, numeite pen sila bang kibawl in ah, van neih bang kibawl in, kivua in, maw tawh kisat in, ut ut a na kisemsak in ah. Tua pen thu um lo innkuante, thu um lo gamte ah tu dong mah om lai hi. Ahi zongin ah hih lungdamna thu a kigenna munah, Jesu Khazih thawhkikna mun a kigenna munte ah numeite pen inn sungah, mate, nakpi tak ki-it bawl in, kithupi bawl in, kingek bawl mahmah in ah, a thu nakpi tak kimang mahmah in ah, mate. I pawlpi sung bangah Topa in ah i pawlpi mi nupite thupha pia mahmah ahih manin ah, i papite khut hong nga ding bang ken ka muh om khol kei, dik thei mahmah hi ve. Bang hang? Lungdamna thu hang ahi ve. Lungdamna thu hang kei, numeite pen, no pen na heh tak ciang a pautuang pautuang lo, kilawm kilawm lo ci ngaihsun lo, ne ne sa in pau mang na hih ciang ua, kua ta heh lo na om lo e. Ai na. Pasian um pasal na hih man ua hong thuak hi, hong vua lo ai. Topa minthang ta hi. Topa pasal nei lo hi zen le hang. Tamvei thu vuak thuak peuhmah thei ding hi ve maw. Bang hang cih leh numeite pen pil na hih ciang ua, na deih loh khat om leh na heh lo mahmah in ah, thu tampi tak a kizom tawh, a kizom lo tawh, mate, thului tampi tak tu mah kum 30 a te na le hong pai kik thei zen hi lo. Na pil dan a te. Na heu ciang mal khat zong, numeite na heu ciang mal khat zong kisin lo. Hong sun ciang ciang tua ni tua khat a tua ci i zen hi maw. A ni na le a kha na le mangngilh lo na ciang maw. Pil cih takha pil nupi numeite i mawk na ciang maw. Tua ten kisut kik, kisut kik tak ciang maw tua. Heh cih nading hi napi in Pasian in pasalte thupha piaksak in, a piangthak mi hong koihsakna hangin maw tua, hong va den, hong va sam lo, maw tua, khut hong va sam lo. Topa in hong kepsak maw tua. Tua ahih manin ah nakpi tak lungdam mahmah hi. Buddha pasal, maw tua, Islam pasal khawng nei kha leu cin, vuak cih khat ah maw tua, ciang tawh tawh hong sa ta. Sak cih tak hong sa teu ve maw. Ahi zongin ah Topa hehpihna hi. Piangthak ahihna tuate in ah hong kilangsak hi. Tua ahih manin nupite a dingin ah nakpi takin numeite in lungdam, pasalte in lungdam huai taktak hi. A tuamte sangin ah numeite bangin ah a zah ni na lungdam kim hi. Maw tua. Bang hang hiam cih leh innkuan sungah Pasian it, Pasian a thei pasal i neih manin ah nakpi takin i thuak ding zah kithuak lo ci mai ni maw. Ina, Topa in ah pasalte hong itsak. Pasalte bang Pasian um muang huai tak ciangin ah dai hi, cia din om hi, cia lele. A za lo na kinei uh. A za lo hi peuhmah, a za lua hi, a za lo na kinei uh nawk kik lo maw. Topa huai hi. Khatna ah, Topa in ah numeite tungah kilang hi. Tun ciangin ah numeite US leitang bangah numei le pasal kiliangko kimna cihna gen lo mahmah, uang gen lo ciangin bang dong tung zen hiam cih. Zan lamah pasalte bek i hih ngei ahi. Maw tua. Zatepte khawng numeite tep phau phau in ah US leitang ah million 30 in zatep in ah million 10 val deuh, 12 kim teng in ah numeite in ah zatep hi ci. Ai na. Kizakim tai tak ciang numeite in zatep phau phau ci khawng om. Tua tak ciang numei le pasal kizakim ta cih tak ciang a zu zong dawn ding hi pah ei ci, pasalte bek in tang lai a zu dawn ding napi. Tun numeite in zu dawn in, numei zu dawn ba sai khawng tam lo mahmah ta. Pasal zu dawn le numei zu dawn kikim phial ta ci. Kilamdang nawn lo. Cih tak ciangin pasalte i sep ngei hi, kitot kilaite khawng pen leitungah minthang mahmah in hih high school te a ki-et tak ciang pasal le pasal kilai sang, numei le numei kilai tamzaw hi ci. US a maw. Tua ciangin numeite numei bangah om nawn lo in ah, pasal septe om sep gawp a pasal a om tak ciangin ah hong muh nop nawn lo hi. Numei vang om nawn lo. Numeite i thupitna zong kiam mahmah. Numeite i dignity bei mahmah hi. Tua bangin ah pasal bangah om gawp nop uh ciang mah tawh. Khatvei lam in ah pasalte in ah a tom thei theite, numeite in ah a mit thei thei sil. Tuhun ciang pasalte a mit thei thei sil in numeite in a kidawk thei thei sil ta. Pasal na ding numeite in zong in ah pasalte pen a mit thei thei kithawi ta. Tua khawng ciangin ah bang hiam cih leh a etlawm ding sa numeite etlawm nawn lo mah tawh, a vang nei ding sa vang nei nawn lo hi. Hihte na leng a tawpna en le hangin ah a hoih tampi human rights a numeite a dingin ah innkuan sungah domestic violence a kivuakvuakna, kisatsatna a bei na ling cin human rights a kicite om om hi napi in tuate tungah tu tung mul tung to in mah tawh, mailam ciang bangin pasalte mah tawh, men's right cia hong etna leng a kithei lo hi ve. Numeite bang mah tawh, Pasian thupha hong pia lo liangin mah tawh, ul tung lo liangin ah, a tuamtuam om ta hi ciangin ah, tua bang om thei phial mawk hi. I cihnopna ah Pasian gupkhiatna hangin ah hih US leitang Western a kicite ah mihing kizahna kithupitna hong khangin tua hangin numeite zong hong kithupisak a, thupi lo liang ahih ciang thupi kheng val kha ta uh hi. Mate, thupitna uang zat zah dongin ah, zang kheng val zah dongin ah, mate, hong om ta zah dongin hih bangin Pasian thupha kisang zen hi ci-in ah gen nuam hi. Tua ahih manin ah numeite tungah Topa in ah a lamdang gupkhiatna thu thawhkikna thu gen masa in ah, tua lungdamna thu hangin eite in ah, tuhun numeite in ah, an bel an nuam ding i cih tak ciangin kimek in, tua te leng kimek nuam nawn lo hi ve aw guai. Ci lo mahmah. Zan lamah an huan ding cih tak ciang su pha thang a, hawi pha thang a, maw tawh, saw pha thang a, huan thang a, belpi tawh huan thang a. Tuhun ciang buh ci sawk pakin hi in, tua ciang ko in, kham nek ding a, ei, tua ni ko ci nuam a. Zan lam tui tawi hang a, gamla pek pan tui tawi na inn tun hang a, ei tui tawi khit tak ciang tua tui tek mah ei pan zang hang a. Ahi zongin tui tawi kisam nawn loin tuni cih ziauziau in tui pai ziahziah in. A tua na le khat veivei ciangin ah, ol lo ta in kuang sawp ding na le hamsa sa ding ve. Ai na guai nungakte. Zan lam hi le tui ei mahmah in ah phelkhai nih tawh hi tawi. Phelkhai kei le tawh bung, bung tawng tawh kitawi le maw, i kham tawh i om lai. Tuma kum 10 lai hi mah. Zui si tun mah a thu a gen gen hiang hi. Mei cih ding cih hang a, gamlak pai hang a, hei khat tawh, singsa hang a, tennen hang a, i seng tawh, gimpi in bua hang a, pasal te a liang tawh bua hang a, inn tun hang a, phokeu hang a, tuate tawh hang a, tua ci an huan hang a. Maw tawh. Sing tawh ding om lo. Pei thei ciang a mei kuang hang a mei. A tawh mei tawh ding le ham na sa zum thei lai mai liang maw. Pasian thupha hong piak dan maw tawh. Tua zah dong a Pasian in a diakdiak in ah, inn lamah tuate khempeuh pen numei sep kici pong mawk in, numei sep kisem sa. Hih tengah tuate om nawn lo ciangin ah, na thupha ngah lua hi lo hiam maw tawh, numeite bang lungdam kohkoh pha diak ding hi. Inn lamah sila bang a kinei hi napi, hih tengah sila bang kinei nawn lo. Innkuan sungah queen bang a kikoih hi zen lo. Innkuan sungah kumpinu bang kikoih liuliu ta ngial maw tawh. Pasalte kuan in na va semsem, pasalte pen sila hi phial mawk zaw lo. Ai na, numeite inn ngak in, an na huan in, inn sung teng a kilawm ding a, inn sung na puah in, inn sung na siangtho sak in, na namtui sak in, tate na na makaih in. US a pen Topa thupha tampi tak pia mahmah hi ci tua. Tua pen hih Jesu Khazih thawhkikna hang hi maw. Thawhkikna hang hi. A nihna kuate tawh kigen hiam cih leh, tua thawhkikna hong gen lamdang taka nupite hong ciah in, hong ciah tak ciang thu um mite tawh gen tak ciang maw, thu um mite lamdang sa zungzung in, kigen damdam in. Tua tak ciang Emmaus khua ah, Emmaus khua lam zuan a pasal nih nungzuite hong paikhawm in, a paikhawm khawm thu kikum tangtang. Tua Jesu kici, tu zingsang a nupite hong gen pen lamdang taktak in, a piang thei mah tam ci a, a kikumkup laitak in Jesu Khazih mahmah hong kilang in, amaute tungah kei thokik takpi hi ci-in ah, maw tawh Mary tungah kilak mah bangin ama tung, amaute kei tung kilak a, a kilak lam thei lo. Kote in ah lamdang ka sak mahmah pen, zingsang in ah ka numeite uh han ka pai in ah, Jesu Khazih kumpi ding a, Messiah ding ka up mawk uh, hong honkhia ding pa ci-a ka lamet mahmah pa uh pen thokik hi ci-in ah om nawn lo hi, han om nawn lo hi ci uh hi. Ahi zong a piang thei mah tam maw ci-in lamdang ka sa mahmah uh hi ci-a gengen khit uh takteh, a mit uh vaksak in, an nek ding tak ciangin a mit uh vaksak in, tuate in ah Jesu Khazih ahi lam phawk uh a, ciah kik vingveng in ah Jerusalem khuapi ah nungzuite kiangah a gen tak ciangin, nungzuite tawh tua Jesu Khazih lamkal ah ka pai laitak hong kilak a, a thu hong gente pen hong gen tak ciang ka lungsim hong lawng mahmah in ah, ling gawm zah bangin Pasian in ah Lai Siangtho thute hong gen hi ci a gengen teci pan laitak van a lamdang in ah innte kihon kul vet loin Jesu Khazih kilang leuleu in ah, note tungah nopna om ta hen ci-in thupha pia in ah a hu sangin, tua khit ciangin ah, maw tawh, kei pen nungta hing ci-in ngasa bang hong ne mai kei ve. A nungzuite um zo lo hi ciang maw. Tua tak ciangin ah tua Jesu Khazih hong thawhkikna a mu kha lo Thomas a kici khat ah, Jesu Khazih khut mapawn ah, ka khut muang dingin, a khe mapawn te lawng dingin, a bangpi mapawn ah ka khut lawng le um thei pan ding a ci tak ciang Jesu hong kilang leuleu in, Kuama sawm, ka khut lawng in, ka khe lawng in, ka pang lawng in, a cih tak ciang, ka Topa le ka Pasian aw, ci-in ah hong um ngeungau ta hi. Tua tak ciangin, tua teng khit tak ciangin ah, i Topa pen mi tampi tak nungzuite tung, mi 500 kim pawl ci ni maw. 500 kim pawlte tung kilangin tuate tanluan mual tung hong kahto in ah, tanluan mual ah Pasian thu gen, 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 gen khit tak ciangin ah, meipi in ah Jesu zingkal van ah kahtohpih in ah, vantung dungah mang suak a, tua a man khit tak ciangin thakhat thu in ah amaute in vantung a et laitak un ah vantung mi mah hong pai kik in, hih bangin ah Jesu Khazih a kahtoh na muh bang tektek un, ni khat ni tak ciangin ah mihing tapa hi Jesu in ah tanluan mual tengteng mah sikin hong pai kik ding hi, ci-in ah, teci na bangin ah, tua bangin ah Jesu Khazih i thawhkikna, a numeite tung ahi zongin, nungzui nihte tung ahi zongin, nungzuipite tung ahi zongin, Thomas a kihel nungzui 11te tung ahi zongin, tua tak ciangin ah Peter makaihna tawh nungzui sagihte a betna ahi zongin, nungzui 500 kim bang a pha vantungah a kahtoh tak ciangin ah Jesu in ah na kilangin ah, tua bangin ah Jesu thokik takpi ahihna teci tua bangin na lam hi, ci-in ah gen nuam hi hang. A nihna ah Jesu Khazih a thawhkik tak khit tak ciangin ah bang gen nuam lai hiam cih leh, a diakdiakin ah, Peter in ah i zuihpa si ta hi ciang, i Pasian si ta hi tak ciangin ah, ei hong uk ding, hong makaih ding ci-a i zuihzuihpa om nawn lo mawk ahih ciang, ken nga bek pai ning ei a cih tak ciang nungzui guk teng zui in, nungzui sagih teng va tai khin, nga bek pen om tak ciangin ah Jesu in ah lui, bual kei ci ni maw, tua Galilee tuipi gei ah nga na em em in ah, koi na nga teng tua kholong na di vo, ci-in ah a piak tak ciangin ah Jesu hi lam nungzuipi John in thei masa, a tak ciang a dangte nung thei. Jesu hi a cih thei lo ahih manin ah Jesu koi pan pai na hiam ci zong kuaman pau ngam lo uh a ci maw. He vo, an ne vo, ci-in ah Jesu a piak tak ciang ne damdam in a piak tak ciang Jesu in ah na dong hi, Peter kiangah, Peter aw, kei na hong it hiam, ci-in na dong hi. Thum vei vilvel, kei nong it hiam, ka tuute na vak in. Kei nong it hiam, ka tuunote na kem in. Kei nong it hiam, Topa aw, kong it lam na thei hi, ci tak ciangin ah, ka tuute na kem in, ci-in ah, na na gen hi. Tuni in ah a nihna ah i kidot nop thu in ah Jesu Khazih thokik takpi khin hi. Maw taw, nang le kei mawhna tangin ah, aman ah mawhna i tatkhiatna, hotkhiatna, nasep ahi, nasep kicitna, thawhkikna, a nasep khempeuh zo sian sitset in, a nasepna tangtung takpi in, a nasepna in vanglian takpi in, a nasepna in ah mi khempeuh a ding kicing takpi ahihna, thawhkikna tawh lak khin ahih manin, hih tengah nang kei nong it hiam, ci-in ah nang le kei tuni in ah Jesu in hong dong ngiat hi. Nang koici dawn ding na hiam? Pakai aw, Jesu in ah nang nong it hiam, ci-in dotna koici dawn ding na hiam? Sia Sian aw, nang koici dawn ding na hiam? San Khek aw, nang koi bangin dawn ding na hiam? Mimal khat ciat Pasian hong hopih ngiat hi. En koici dawn ding hiam? Topa aw, ka hong it mah hi, i ci ding hiam? Topa aw, hong it nai kei ding, i ci ding hiam? Topa aw, hong it ding, i ci kha ding hiam? Tuni in ah hih dotna nang tuni in ah dong a, Topa aw, hong it takpi mah ing, nangmah tungah lungdam takpi ing, ka lungdamna in ka hih theih om lo ahih manin ah nangmah nang ka sep theih bangin sem ing, ka lungdam lahna in biakinn pai dangdang ing, ka lungdam lahna in piakkhiatna seh sawm sawm seh khatte mantakin nangmah tung pia ing, nangmah tung ka lungdam kohna in ah ka nuntakna kisiangthonsak in ah nangmah nungzui ngeungeu in nangmah ading nungta ning. Topa aw, nangmah tungah ka lungdamna lian lo ahih manin ka piak theih om kei, ka nuntakna pia ing, ci-in ah Topa tungah i ap nai hiam? I ap nai kei leh tuni in ah a thakin a ngaihsun pah in ah, Topa aw, nangmah kong it takpi hi. Topa aw, nong gupkhiatna kia taktak hi mah ei. Ka mawhna tangin nong sihna kia hi taktak mah ei, ci-in ah a thakin i phawk a, Topa kiang i zon ding tua kihanthawn nuam hi hang. A thumna bang kigen nuam hi hiam cih leh, tua teng khit tak ciangin ah, vantung a kah khit tak ciangin ah Jesu Khazih in ah a lamdang takin ah vantung a kah khit tak ciang Pentecost ni in ah Jesu thu mite na gengen, nungzui mite na, nungzuite na, tua khit tak ciangin ah, Jerusalem khuapi ah ngak in ah, thu ngen khawm na uh ah Kha Siangtho hong tuakin, vanglian kan Kha Siangtho nang sep tak ciangin, tua ni in ah, nungzui mi 3000 bangin ah gupkhiatna zangin ah Kha Siangtho hong kumin mei muta lei bangin ah mite i lu tungah kuang zalzal, kuang zalzal a om in, mite na amau pau, Galilee pau a a pau uh pen minam sawm le nam guk ten amau pau takin za ziahziah in, Pasian nasepna lamdangte kimu in, maw, tua bangin ah Pasian hoihna na kilangkhia hi. Tua ahih manin ah tua mite in ah, tua nungzuite, tua lungdamna thu Kha Siangtho in ah vanglian takin ah a piak tak ciangin, a kipsak tak ciangin, amaute hong gen in ah lungdamna thu hong tangko a, tua hangin ah mi 5000 bangin ah gupkhiatna ngah to in, tua gupkhiatna thu kizom to tun Jesu i lungdamna, Jesu i a nung taktakpi ahihnate ci a kipang bangin tuni in ah nang le kei tung na leng a om tung ta hi zen ahi. Tua ahih manin Jesu Khazih i thawhkikna teci pen koi hiam ci a kidong ding hileh nang le kei hi ta hi a ngei guai. A nungta Jesu Khazih kei sungah, nang sungah a nungta ta in, hong thawhkik takpi in hong nungta ta ahih manin ah, tua Jesu hangin nang le kei in Pa tawh kilem kikin, Pasian ta suakin, Pasian gamluahte suakin, Pasian tawh a mang khawm ding, a uk khawm dingte hi zen hi ve maw. Tua ni tak ciang i uk dingte kuate hi tam? Israel mite hi zen ahi. Thu um, Israel mite piancil pan a, tu hun dong ciang cin maw, hehpihna hun ciang a Pasian a na um tintente le mailam tak ciang a Pasian um lai ding Israel mite, tuate pen Pasian ta ahi phadiak ahi, Jesu Khazih tungtawn a gupkhiatna a sang a, Jesu Khazih tungtawn a Pasian tawh kilem kik gupkhiatna a ngah mite na uk ding hang a, kumpi sem ziahziah ding hang a, a mang ding hi zen hi hang. Tua ahih manin ah a nungta Jesu Khazih hangin gupkhiatna hong tung a, tua gupkhiatna in nang le kei tungah hong tung in ah lungnopna kicing hong pia hi. Numei nih tui pek khawm hi ci ve, nungak nih maw, a kipek. Tua tui pek khawm in ah, tuate tungah interview a kibawl kikna ah, khat nu pen tui pek thei lo, khat nu pen tui pek siam mahmah. Ahi hang amau gel kipek. In kanci a pai uh in ah, kanci, beach a pai uh in ah, beach a tui pek ziahziah. Tui a pek uh leh, a tui pek thei lo, a sanggam nu pen tui hong kem mawk hi ci ve. Tui kem, tui hual in sat in ah, a lamet bei in, oh, a si ding ngai ve maw, ci, lamet bei in om hi ci. A tua laitakin ah, a sanggam nu a kipenpih nu a khuadak leh, ua lai-ah a sanggam nu tui kem ah om a mu. Tua tak ciang taipah tengtang in ah, taipah tengtang in tui hual lakah tui, mate, tui hual ompih lak, tui phuan zuazua lak mah leng suk in ah, a sanggam nu honkhia dingin ah hong pai hi ci. Tua tak ciangin ah tua tui kem ding nu in ah a lungsim ah, a kei si ta ding hi ngei ci-in ah tui sungah a tuak ding, a tui sungah a tumsuk ding, a lungnuam tak a mah a si ding hi ta. Tua laitakin ah a sanggam nu tui phuan zuazua lakah tui pek a hong pai a muh tak ciang, ka lung a dam dan ci. Leitungah ka muh ngeina khempeuh lakah tua ka muh, ka sanggam nu a kei honkhia dingah hong pai mahmah, hoih penpen, thupi penpen hi ci-in ah na na gen ngeungau hi. Tua in ah kei adingin ah ka lungdam penpen ni zong hi. Kei adingin ah ka muh ngei khempeuh lakah muh nop penpen, nopci penpen, hoih penpen, thupi penpen hi ci-in ah na gen mawk hi. Tua ahih manin tuni-in ah tua hotkhiatna, maw taw, tui sungah si ding pan hotkhiatna hangin ah tua nu in ah thupi sa-in muh nop sa mahmah ahih leh, tua pen a pumpi a honkhia ding bek hi a. Tuni-in ah Jesu Khazih in ah i pumpi zong honkhia ding, i kha zong honkhia ding, i lungsim mahmah a kawcing i lungsim, a kihencing i lungsim hong honkhia ding. A cina a buaibuai i pumpi maw taw, mahmah zong Topa hong honkhia ding. A zawng, i zawnna i ngauna pan mahmah zong Topa hong honkhia ding hong pai hi zen hi guai. I upna zahzah Pasian in na hong sem pia hi guai. Kei zawnna pan khauhna hong pia ding a, gupkhiatna hong pia ding a, hong pai hi ci-a i up leh Topa hong honkhia ding hi. Natna pan hong khia ding pa hi ci-a i um leng pia ding hi. Bang hiam cih leh a tapa sit lo a hong pia pa in ah, i kha nuntak nading a hong gumkhia pa in ah, i kha a ding bek hi lo in, taksa a ding zong in ah nakpi tak sem thei lua hi cih tuni phawk ding thupi hi. Tua ahih manin tuni mahmah in ah i kha tawntung ah hell ah a pai ding kim lai. Nang le kei a si tawntung ding kim lai. Hell ah kuan mun ah a om ding kim lai. Pasian i hehna hong kisum ding, Pasian thukhenna hong om ding kim lai. Topa'n hih zah tak a hong it a, hong si a, kivui a, hong thokik in ah, i gupkhiatna mucingsak in ahih leh, nang le kei in ah tua hotkhiatna sang lo ding hiam? Tua tuni in ah hong hatkhiat ding a hong pai Jesu Khazih um lo ding, sang lo ding hiam ci-in ah kidong nuam hi hang. Tua ahih manin ah tuni in ah sang theih ding a nungta Jesu Khazih i up theih nading in ah Topa in ah kong khak mansak lai hi. Job a lian 3 a neu 23na, mi khempeuh mawhkhiatna Pasian maipha ngah nading kisia hi hong ci khin hi. Pasian muhna eite khempeuh mi kihhuai hi a, mi nin hi khin hi a. Ahi zongin ah Topa ngei lo mahmah in ah, nang le kei honkhia in ah Jesu Khazih hong pia a. Tua a tapa Jesu Khazih in ah Mangmuhna lian 3 a neu 19na, keimah in ah kongkhak gei ah dingin kongkhak kiu in ka om hi. Mi khatpeuh in kongkhak hong hon leh amah tawh an ne khawm tui dawn khawmin ka om ding hi hong ci in ah, eite tung kamciam hong pia. I lungsim kongkhak hong hon in ah, hong kiukiu in ah, kei nang sung om nuam ta in, kei nang tawh teng khawm nuam ta in, nang a ding Emmanuel hi nuam ta in. Nang sung mahmah biakinn, ka biakinn, ka omna, ka tenna biakinn pi dingin na pumpi lunggulh ta in ci-in Jesu in hong kunkun hi. Tua ahih manin ah, Job a lian 10 a neu 9 le 10na i sim tak ciangin ah, Jesu in Topa hi ci-in ah i kam ah pulak in, i lungsim sungah sihna panin ah Jesu kithokiksak hi ci i up leh hotkhiatna i ngah hi ci-in ah hong gen ahih manin, i lungsim kongkhak i honna i kam ahih manin, i kam tungtawnin, Topa aw, nangmah ka hong sang takpi hi, kong um hi. Nangmah tuni in ah kong sang hi ci-in ah, Topa Jesu Khazih i Gumpa taktak ding, i Topa taktak ding i sang ngam na hiam? Tuni in san nupa le Topa in ah honpha pia hi. I san theih nadingin ah hih Easter Sunday ci-in ah thawhkik ni hun manpha hong zangsak mai kha ding hi. Tua ahih manin Topa kiangah, Topa kiangah zuan nai lote zuan ni. Jesu Khazih a sang lote, Topa aw, tuni in nangmah ka Gumpa ding, ka Topa ding, ka Savior ding, ka Lord ding in ah nangmah kong sang hi, tuni in nangmah kiang kong zuan hi ci-a i sang ding thupi hi. Tan ciangin Topa in thupha pia hen. Ciang Pa tawh i en te a keng ni.